Manujor sroddha thele hiju na hiju je guri pare, jodatto guri pare de chesta golle. Ajar oleyo. Hoda ekkan agede, icche thele bile uboi oi. Where there is a will, there is a way, hoide iye Ingrejidiyo. Mane, Sumo Sumittun Sindhuras nange ekko sroddhaban upasok, te agediyo more tenga dido. Mane tenga padido time to time jedok pare. Aro Oboidana Forest Monastery-r Buddho asonan baner hone hoi tenga padi de tar joronot jidukku age. Aro ekkan noble ham hi gocche jenotte mui ecche video gan dedicate gorongor moitri jagene jage. O bhante bile Oboidana Forest Monastery-t bile Buddho asonan banar. Honna honna tenga dan guribo gurinei tara bondhu bandhob somajje unore hoyede. Te hi gocche se tengagun collect guri gare aro padi. Sroddhaban dayok dayika, ADFM-or Buddho asonan goi hatto banade jattun jattun sroddha dan guribar mone hoi molloi contact guri pariba. 9636762211. Ibot more contact number, WhatsApp, Google Pay, PhonePe bekkani age. Buddho Dhormo Songho, ibot je Bhogoban Buddhore ami sthiti gurinei, stable guri, nire sabi guri ekkan jagat bojei thobong. Ei je Buddho asonan bananade je dan gurinei punyo bagi onar punyo bole. Tumiyo jidu jidu jogoi, je hono jagat jedagoi san na keno, hono dor boi tomattun no tedo, nirboi, oboi gurinei tumi baji paridagoi santi guri. Mere honna maribo, mere honna hodole dabe dibogi, mere honna maribogi, jauluk guribogi nahi, de jebeb nahi, ei side sojja tomattun no tedo. Jidu thedagoi, ei je Buddho asonan je ami nirob guri ekkan jagat permanent guri sthiti guri bojibong, debo manobe sroddha guribek, Buddhore pujo guribek, mohan punyo. Ei punyo hamanot je jedok pare ujeinei dan dokkine gorotte punyor phole tumiyo jene jidu jidu jonmo goi uccho hule uccho debota, mane hule uccho mane onei jonmo dharon gurida. Poncho indriyor hono bikolango tomar no tedo. Mon poran heye sob somoi dol, risto pusto, susto sorire, geniban, proggaban onei jonmo dharon gurida. Jidu jedagoi sat santigen tumi feel gurida, je hono situation-ot moitri, koruna, mudita, upekka santigen tumi feel guri parida. Ekkore hono jone more hosto bitto, agat bigat ini tumi lab no guridagoi, honodin lagot no pedagoi. Hono ekkan bile pode gade omongol, hono ekkan bile opode ogade durgodona, hono ekkan bile ei dhoronor bojong jinis tomar noi do, abot bipod dur oi jedogoi jonme jonme. Aro sittun bej hi odogoi? Ei je idam me punyang bodhi ñanang patilabhaya, sabba labhang patilabhaya nibbanassa paccayo hotu. Bhogoban Buddhore je ibot bojebong, asonan je bojebong, ei je Buddhore sebona gurinei hoto punyo obo amar. Ei punyor phole bodhi gyan lab guri dong ami Buddhor sikkegan palon gurinei, sorbo trishnare hoi gurinei jonme jonmantor dugottun, jonmo jora bedi moronor dugottun mukti onei porom suk nirban lab gurida. Sroddha thele je pare. Ajar gorib oleyo ba ekka manuj iye oleyo manjor je hoto hiju ham je gora jai ekko manuj ijebe. Senotte sroddha thele ekkore sudo ajar lokko tenga no pailleyo 100 tenga, 50 tenga ekko ido parede tar juronot settoman thele. Ar jara jara sroddhaban dayok dayika ek tela do ADFM-or, iben ekkan amar pride, iben ekkan amar gorbito obar ham. Moloi contact guribar ole aro ekbar hoi dongor, 9636762211. Ibot mor contact, WhatsApp, Google Pay, PhonePe bekkani age. Ei jabot jidukko manye dan dokkine gurilek bekkune poranor murottun moitri ar ashirbad dolo. Especially ei video gan aro mui tatte dedicate gorongor Sindhuraj babu Sumo Sumi sajegattun. Te soyong agediyo time to time more dan dokkine guri do, edagodo dan gocche de, ei je Buddho asonan banebatte. Ta sarayo aro hi gocche, begottun bej noble job jen gocche de. O bondhu bandhob, somajjo lok, jatto jatto mone hoi, bhante je ekkan Buddho ason banar gom guri, hoto manye sot sebona tobona guribe Buddhore. Honna honna punyo bagi obo gurinei guri ta bondhu bandhobunore hoyede. Tengagun collection guri aro ecche tenga borei diyede. Senotte iben tatte dedicate gorongor mui Sumo Sumi adammegunotte. Tumi je ekko somajje bondhu bandhobe ujulene je tumi se loge uje ejo dan dokkine gorolli. Ektal sadhubad ar moitri. Bekkunore puge pujime uttore dogine Buddho jati bekkunore ujenei do some contribution, ei appeal-an gurinei guri sroddha ei punyo phole tomar porom suk nirban lab odo, ei kamonagan gorilung.